For 20 pesos. Sige, for 20 pesos. Sa'yo na kayo ni about science yan, about science. So, what are the 3 layers of the earth? Earth. Five. 3 layers of Earth. 3, 4, Mars. 6, 7, 8, 9. 10. Okay, so for 20 pesos, gyapon na. What are the 3 layers of the earth? 1, Dress, 2, mantle, and 3, crater. 4, 5, 6, Layers of 7, the earth. 8, Water. 9, 10. Sige, Vanilla. For 20 pesos, gyapon. 20. So for 20 pesos, paminaw ha. Balikaduharan ako ni balikon. Yeah, dapat within 10 seconds maka-answer ka. So, pwede di mo ron? 1. Ha? So, ang sugod na di. 25. Okay. So, butan na to. Katong 15 ka. Dili, katong 16 ka. Subawa naman siguro ka ni. Katong 16 years old ka, ang edad sa imong manghod, katunga sa imong edad. So, ibutang na to karon 70 ka. Imong edad 70. Pila edad sa imong manghod? Akong balikon. So, katong 16 years old ka, ang edad sa imong manghod is katunga sa imong edad. So, ibutang na to og 70 years old na ka karon. So, pila may edad sa imong manghod karon? 45. 1, 2, 2, 3, 47. 5, 6, 5. 7, 8, 9, 10. 10. 9.5. Nagante kag chance ha. Akong balikon last na ni nga balik sa pangutana ha. So katong 16 years old ka, ang edad sa imong manghod is katunga sa imong edad. So karon nga 70 years old na ka, pila may edad sa imong manghod? 5, 4, 16. 3, 2, 1. Sorry. Pila. Wagid di mo nakuha. Pila.